tere õhtust, head vaatajad! Kahes viimases Rahvaadvokaadi saates on kaks filosoofi. Üks filosoofia doktor, teine poliitikafilosoof arutanud kultuuri ja keele edasiste arengute üle Eestis, Euroopas ja ka maailmas. Täna me otsustasime, et me keskendume rohkem sellele, mida siis saab teha Eesti riik, aga ka võib-olla Euroopa Liit selleks, et need arengud oleksid sellised, mis muudaks meid järjest rõõmsamaks ja õnnelikumaks selle üle, et me elame Eestis, et me oleme Euroopa Liidu liikmes riik. 13. oktoobril tähistasime me selge keelepäeva selle tõttu, et 1803. aastal hakati Tartu ülikoolis õpetama eesti keelt. Noh, sellest on nüüd üle 200 aasta möödas ja täna on ehk põhjust küsida, kui kauaks veel, sest sellel samal 13. oktoobril avaldas kõrge Euroopa ametnik Kersti Kaljulaid ajalehes Postimees artikli pealkirjal Milleks meile Euroopa? Kus mulle isiklikult tundus, et suhteliselt lahkuseta moel tuletati meelde, et kõik see kallis raha, mis teile Euroopa Liidust antakse, ei ole antud siia selleks, et tegeleda tühja tähjaga, vaid ikka selleks, et edendada seda geograafia neutraalset teadust. Ja mina seda artiklit lugesin, tundsin ennast väga puudutatuna, sest mina oma eelmises elus või töös olin just esindamas ühte niisugust rahvusteadust, mis ei olnud küll päris ka nii-öelda geograafia keskne või Eesti keskne, aga noh, ütleme, tendeerib siis olema rohkem ehk Eesti keskne. Tõnu Viik, kuidas siis on lood? Kas Eesti teaduses on tõesti arengud olnud sellised, et me oleme selle rahvusteaduste ja pehmete teaduste peale liiga palju aega, raha ja inimressurssi raisanud ja nüüd oleks vaja hakata nagu tegelema ikka tõsiste asjadega, mis elu edasi viivad? No ma ei tea, kust läheb piir liiga palju ja liiga vähe vahel. Tõsi on see, et Eesti teaduspoliitika on oma põhieesmärkides olnud rahvusvahelisele inglisekeelsele teadusele suunatud ja selle taga on ju suuri oluline põhjus. Nimelt rahvusvaheline teadus ongi inglisekeelne, seda tehaksegi rahvusvaheliselt ja nii edasi. Nüüd, mis on olnud selle poliitika üks kõige suuremaid miinuseid puudutab siis ka minu teadust ja lähedal seisvaid erialasid, ongi see, et Eesti teaduspoliitika ei ole kuidagi olnud seotud või on olnud väga nõrgalt seotud meie põhiseadusliku punktiga, millest me siingi oleme rääkinud keele ja kultuuri säilimine. See on jäänud nagu sinna hammasrataste vahele. On ju teada tõsiasi, et kõik need Eesti teadus on väga bürokratiseeritud, ka Euroopa teadus on väga bürokratiseeritud. Meie teadlased on professionaalsed grandi kirjutajad, nad kirjutavad väga detailseid aruandeid oma tööst, nende tegevust mõõdetakse perioodiliselt, mõõdetakse üle, hinnatakse ja nii edasi. Nii et sellised sekundaarsed teaduse kvaliteedi kindlustamise tööd on väga suure mahuga, väga rahamahukad. Ja probleem humanitaariale tuleneb just sellest, et need kriteeriumid on välja töötatud siis loodusteaduste pinnalt ja sobivad väga halvasti humanitaarteaduste kvaliteedi mõõtmiseks. Ja siis niisuguse halvasti mõõdetud tulemuste keskel elamine, millest ometigi sõltub kõik, on minu hinnangul loonud siis niisuguse neobrežnevliku ajastu meie humanitaarias, kus kehtivad just kui rahajagamispõhimõtted ja tõed, millesse keegi ei usu. Samuti seda tuleb just kui simuleerida ja järgida selleks, et selles keskkonnas ellu jääda. Nii et ühele niisugusele noorele doktorandile küll, noh, ma ütleksin, mitte eeskujulik keskkond
oma asja ajamiseks ja teadusesse sukeldumiseks? Ma pean tunnistama, et lugedes Kersti Kaljula ju seda artiklit, mulle tulid väga vanad ajad meelde ja mõtlesin, et need jäävad igaveseks mineviku ja ma ei pea enam niisugust kantseliiti lugema, aga Ahto, võibolla, et sina leiad, et noh, ikkagi tulebki süda kõvaks teha ja meil on ju ikkagi üks Euroopa. Minu puutumus haridusvaldkonnaga on muidugi mõõtmatult kitsam ja väiksem kui Tõnul, aga noh, vaated, mis mul on ka selle võrra üldisemad, eks. Mulle tundub, et ma ei näe nagu siin sellist otsustuspunkti või kohtagi tegelikult Eesti jaoks ilmselt Kersti Kaljulaid kirjeldab olukorda toru nagu ühest otsast sisse vaadates ja selline ta objektiivselt võttes ka on ja meil ei ole mingisugustki võimalust minna seda muutma seal. Eks küsimus on selles, kuidas meie suudame sobitada selle väga suure ja noh, hea tahtliku võõrkeha, mis on Euroopa Liidu kohalolu meie haridus- ja teadusmaastikul oma enda eesmärkide konteksti. Ja noh, selles mõttes meil ei ole mõtet vaielda nende rõhuasetustega, mis seal tulevad või mitte. Küsimus on selles, kuidas me ise kohaneme ja kui ratsionaalne see protsess on. On minu vaade üldiselt, kui ma läheksin nagu üks samm edasi õppetöö või üldiselt nagu ütleme, kõrghariduse ja muu sarnase juurde, siis ma ei ole päris nagu nõus selle mõttega, et me ise siin, kuidas öelda nüüd, et see, mis me siin ise teeme, on garanteeritult väärtuslik selle pärast, et meie teeme siin seda teadust või mis iganes enda kohta. Nende asjadega kipub olema mitte ainult hariduses, aga ka teaduses, aga ütleme ka laiemalt äris ja ettevõtluses ja nii edasi. Et see, mis juhtub 10 aasta pärast, on noh, niivõrd nähtamatu horisondi taga, et seda mõtetus iga oletada järelikult, mida me teha võime, parim, mida me teha võime, on luua tingimusi teatud noh, kõige üldisemas mõttes selleks, et oleks võimalus 10 või 20 või 30 aasta pärast inimestel, kellel on meile täiesti teadmata, hoomamata võimed ja mis iganeseks saavutada midagi. Võtama, see on üks hea näide, selline väga klišeelik küll, aga USA's üks Süüria immigrandi poeg istus ühes garaažis, eks, ja temast, ja kes oleks teadnud, mis ta sai, eks, need pilte on läbivad meemidena internetis, ta ei konstrueerinud pommi, vaid pani aluse Apple'i firmale, eks, kes oleks seda ette näinud. Ja sama, ma arvan, sama printsiip kehtib ka üldiselt hariduses ja teaduses. Kõik, mida me teha saame, on luua võimalikult head tingimused inimestele, kes on andekad, et nad siis ennast teostaksid eri viisidel ja loota, et sellest on kasu ja üldiselt on kasu sellisest eneseteostusest. Aga ma küsiksin nüüd filosoofide käest, et kuidas üle saada minu jaoks siin tekivast väga tõsisest vastuolust, et kui me räägime, et meie majandus peab arenema turumajanduse põhimõtetele toetudes, mille üheks nurgakiviks on konkurents. Ja samal ajal peame tunnistama, et selle konkurentsi tulemusena ei ole tekinud meil tohutult palju väga häid omavahel konkureerivaid firmasid, vaid on tekib üha rohkem suurkorporatsioone, mis ühinevad ja kõik see hea, noh, loodetavasti koondub siis ühte kohta kokku ja noh, ütleme, võib siis eeldada, et see muutub selle tõttu veelgi efektiivsemaks. Tähendab, see, mis esialgu on välja kuulutatud, seda kindlasti nagu ei üritata realiseerida ja kukub välja kuidagi teistmoodi. Nüüd ma küsin, et kas see konkurentsi redutseerimine, mida ma tegelikult selliste arengute puhul teaduses täna tähele panen, kas see ja konsolideerumine mingisuguse niisuguse ühtse kehandi sisse, milleks võib olla noh, näiteks suur Euroopa teaduste akadeemia, et kas see võiks anda selle tulemuse, mida me ootame, et kas nii sünnib eurooplane ja kas nii sünnib uus Euroopa kultuur? No vastus vist on selles, et need protsessid ei tohiks teineteist välistada. Kui me konsolideerime nii, et enam ei ole konkurentsi, see ei ole hea. Ja kui me konkureerime nii julmalt, et keegi kuskil ei saaks konsolideeruda, on halb. Nii et küsimus on jälle, kui kaugele nüüd minna. Nüüd, kui sa mõtled Eesti ülikoolide konsolideerumist, millest on siin pakutud, kas meil peaks olema üks ülikool või kaks või kolm, siis mina nagu selle efektiivsusesse väga, väga küll ei usu, et nii kaua kuni ikkagi jäävad ühed üliõpilaste gruppid õppima Tallinnas, teised Tartus, ei saavutame küll mingisugust majanduslikku efekti, kui me viime selle ühe ülikooli katuse alla.
et noh, võidame võib-olla rektori palga, aga kõiges muus osas ikkagi kõik need inimesed, kes tegelevad sellega, et saada teatud hulk inimesi ühte auditooriumisse mingil kellaajal kokku, et see auditoorium oleks soe, et seal oleks tahvel ja kriit ja kõike seda, et selles osas me ju nüüd midagi ei võida. Võib-olla me võidaksime juhul, kui meil oleksid nii ulatuslikud stipendiumid üliõpilastele, et tegelikult ka Tallinnas elav üliõpilane saaks soovikorral elada Tartust, ta saaks elamispinna, ta tuleks selle elamisega toime ja vastupidi. Selliseid stipendiumid me praegu pakkumas ei ole. Kuni me ei ole, ma nagu niisugust ülikoolide konsolideerimise võitu majanduslikus mõttes vähemalt ei näe. Nüüd, mida me võime kaotada ülikoolide konsolideerides, on konkurents mingisuguste erialade vahel, mida A õpetatakse eesti keeles ja B tehakse ainult Eestis. No eesti keeles õpetatakse siiski väga suurt hulka bakalauruse ja magistriõppe erialasid üle meie ülikoolide veel. Kuni seda tehakse, ei ole minu arvates õige väidelda, et sellised ülikoolid konkureerivad või sellised õppekavad, erialad konkureerivad välismaiste õppekavadega. Nüüd Kõige valusam punkt on siis teatavate erialade suhtes, millega tegeletakse ainult Eestis. Eesti demograafia, Eesti ajalugu, Eesti kirjandus, Eesti kultuur. Need on valdkonnad, mis kui me siin moodustame niisuguse ainult ühe keskuse, kus vastava alaga tehakse, siis oleks just kui haridusministeeriumi teatava tõe osakond. Ühesõnaga, meil oleks siis filosoofiline tõde ühes kohas, sellega eesti keeles vähemalt keegi ei vaidleks. Ja nii kaugele me kindlasti selle konsolideerimisega minema ei peaks, et see oleks nagu selgelt kahjulik. Nii et siin küsimus ongi, kuidas hoida neid mõlemaid protsesse käigus nii, et nad tegelikult annaksid meile parema kvaliteedi. Samas võib-olla meil õpetatakse siin haldusjuhtimist 9-10 erinevas kohas Eestis. No võt neid võib-olla on võimalik taandada, ma ei ütleks küll 9, aga võib-olla 3-4, et selline konkurents oleks veel igal juhul tervislik. Kesti Kaljulai toob siin niisuguse mõtetu konkurentsi näitena selle, et meil on kolm kõrgkooli, kus õpetatakse kunst käsitööd. No ma ise küll mõtlen, et tegelikult kui Kersti Kaljulaid natukene võib-olla Eesti rahvateadusi lähemalt tunneks, siis ta teaks, et tegelikult meie esiemad ja vanaemad tegelikult õpetasid seda põlvest põlve edasi ja selleks isegi ei olnud ühtegi kooli vaja, aga tuua nüüd seda niisuguse näitena, et oh, missugune ajaraisk ja kuidagi niisugust põlgust loen ma siit välja. Siis ma arvan küll, et kui inimesed enda ümber ilu loovad oma sellest kultuurikeskkonnast lähtuvalt, siis selles isenes midagi halba ei ole ja ma arvan, et ka need summad, mis selle kunstikkimise õpetamiseks koolides kulutatakse, ei ole nii suured. Ahto, sa tahtsid midagi öelda? Ma olen Tõnuga täiesti nõus selle pluralismi mõtte osas või selle argumendi osa suhtes, kus ilmselgelt, kui meil on erialadel, kus ütleme niimoodi elavarmuste vahetus on oluline, eks nad on vähem formaliseeritud, vähem kodifitseeritud ja nii edasi. Ilmselgelt oleks kasulik, kui me siis seda pluralismi võimalikult mõistlikes piirides muidugi eks hoiaksime, aga on kindlasti erialased, kus argumenti kehti, kas või see sama kunst käsitöö, aga mis minu nagu probleem on selle mõttelaadiga, on tema suletud horisondid, ta kipub langema sinna samasse loogikasse või ratsionaalsusse, kuhu langeb meil kogu see riigireformi temaatika ja üldisem jutt sellest ja mõtlemine sellest, mida meie ühiskonnaga saaks või mis temast peaks saama. Ta taandub sellisele rentaabluse loogikale, rentaabluse ratsionaalsusele ja loomulikult me säästame raha, kui me viime need asjad kokku ja see on täiesti, ma ei vaidleks, et on näidatav siin aktivates ja passivates see raha, aga mis on nii-öelda selle toru teises otsas, eks kui me selle oleme ära teinud, kas me saame paremini aru või kas meie majandus töötab paremini, kas me oleme endale selgeks teinud, selgeks ilmselt teha ei saagi, aga kas me oleme mõelnud nendele mehanismidele vähemalt, mis siis sealt peaksid sellest konsolideerumisest välja tulema ja kuidagi siis meile rohkem anma SKT-d. Eks meil on vist selline, kui te nette paljudel inimestel pilt peas valgetes kitlites labori tegelastest, kes siis kuidagi teevad majandust meile, eks kas keemikud ja füüsikud või minu pärast kunst käsitöölised, eks. Aga nii see ei ole. See protsess on palju
ma ei ole päris kindel, mis see termin eesti keeles võiks olla, aga ta on palju juhuslikum teatud mõttes, eks. Ma tulen tagasi selle varasema mõtte juurde, et meil on kõik, mis me saame teha, on tegelikult pinda valmistada, eks. Jällegi võtame näiteks sellise firma nagu TransferWise, mis on Eesti kõige edukam startup. Sinna mani välja, et meil nüüd räägitakse valitsuse startupidest, eks. Esimese liigine maailmas hakkab valitsus meil startupe tegema, aga kui tuli nüüd välja see Eesti rikaste inimeste edetabel, eks. Võin natukene nüüd eksida, aga TransferWise'i kaks eestlasest loojat, kes tegutsevad Londonis, on kahe peale kokku väärt sama palju kui meie üheaastane kaitseeelarve, eks. See on tohutu summa. Ja ma nüüd ei ütle, et me Eesti riik peaks minema ja seda üritama kuidagi maksustada, aga kogu selle haridussüsteemi mõte peaks olema riigile ja ühiskonnale lisaväärtuse loomine, aga rahalise lisaväärtuse loomine. Me peaksime mõtlema edaspidi mehanismidele, kuidas hoida sellised inimesi Eestis, võimaldada neil tegutseda samal globaalsel skaalal ja nii edasi. Eks? Et siis aga räägime osa... sellest lisaväärtuse loomisest, et siin on ka kogu aeg üks pind, kus me libiseme ja me libiseme kogu aeg sinna, et me räägime sellest lisaväärtusest rahalises mõõtmes. Ja. Nüüd see on oluline teema ja tõepoolest ülikooli elu peab olema korraldatud niimoodi, et ta annab ka impuls Eesti majandusele läbi innovatsiooni ja kõige selle. Aga see puudutab ikkagi ainult ühte osa ülikooli elu. Ülikoolis on terved teaduskonnad, terved valdkonnad, kust niisugust nagu asja oodata oleks ebaõige ja ebakorrektne, näiteks sotsiaal ja näiteks humanitaaria. Me ei õpeta ju filosoofiat, Eesti ajalugu, Eesti demograafiat nüüd nii väga selleks, et sinne majandus elamineks või kuskil tekiks startup. Ühesõnaga, me õpetame neid ikkagi teiste funksioonide pärast. Ülikooli funksioonid, ülikooli teened või panus ühiskonda on väga palju laiem kui niisugune majanduslikult vaadeldav ja rahas mõõdetav edu. Minu isiklik vaade, kus juures on sellega väga sümpatiseerimise praegu räägida, aga noh, nagu ütleme, realistine või ma nüüd objektiivselt üritan kirjeldada seda, mis on olemas ja mis on võimalik. Mulle tundub, et me elame, ma isegi tea, keda ma tsiteerin siin, aga surnud tähe valguses Nietzschet vist või. Selles mõttes, et ma saan sust täiesti aru ja ma olen täiesti nõus isiklikult sotsiaal ja ütleme Eesti kirjandus ja Eesti keele uurimine, kõik see on väga oluline, aga nad on kõik kompartmentaliseeritud maailmapilti, kus nad on kõik samal tasandil teatud mõttes teiste asjadega ja kui neil ei ole rahanduslikku väärtust, eks, siis keegi teeb seda nii-öelda enda heast tahtest ja hobi korras. No, aga siin on just see lihtsustav reduktsionism aga riigi aegu... tasandil sellest asjast mõtlemisel. Kusjuures keelega näiteks on võimalik ära näidata, isegi võib-olla praegu veel ratsionaalselt, kuidas parem keele tundmine ja nii edasi panustab ka muudesse erialadesse. Eks? Aga filosoofiaga näiteks või ütleme sotsiaaliaga, mida fragmenteeritum kogu see kõik need väljad ise on. Eks? Ja neid omavahel need koolkonnad, mida vähem nad suudavad suhelda, eks? Seda vähem on võimalik ülejäänud ühiskonnale seletada, mis selles kõiges kasu on peale selle, et me teeme sisuliselt mehaaniliselt seda, mida on tehtud siin tuhatkond aastat, eks? Et universitasel ongi sellised harud. Aga ammu on kadunud see hetk, kus filosoofi kohta oleks saanud öelda, et ta tõesti andis mingi pinna, mille peale kõik teised pidid ehitama. Eks? Ja mul on kohutavalt kahju, et see nii on, aga ma ei näe, et seda oleks võimalik tagasi pöörata. Ei, selles osas on sul õigus tõepoolest meie teadused. Niisugustes valdkondades nagu filosoofia või filoloogia või kõik muu. Nad on tõesti väga, väga killustunud ja tegelevad sellise professionaalsete tillukeste probleemidega siis selle valdkonna sees. Selmet moodustada niisugust laiemat maailmapilti, proovida kokku panna mingisugust alust või tervikut. Kõik need samad asjad olid veel teaduse ja hariduse ideaalid veel mõnisada aastat tagasi. Oli vaja saavutada terviklik maailmapilt. Tänapäeval enam seda ei ole vaja saavutada ja üheks väga tugevaks tõukajaks nüüd selles suunas, jälle niisuguse kompartmentaliseeritud killustatuse suunas, on tegelikult see, kuidas me oma teadustööd mõõdame. Ja nimelt me mõtleme siis teaduste tulemustest just kui sellistest väikestest panustest maailma teaduse varasalve või. See on fiktiivne see varasalve. No, ma ei tea, kas ta on fiktiivne, aga me üritame, ütleme, milleks me vajame filosoofi või kuidas me oleme mõõtnud ära ühe filosoofi Eestis, et ta on teinud head tööd. Me usume nagu niimoodi, et on mingisugused maailma filosoofilised teadmised, kuskil on selline pagas ja keegi on lisanud sinna siis väikese killukese juurde. Ja see on igal juhul fiktiivne see pagas. No, muidugi. Aga võt, sellise lähenemise üks tagajärgedest ongi see, et keegi ei tegele tervikuga. Ma pean tunnistama, et noh, ma ei nimetaks seda nüüd kurikuulsaks, aga siiski üsnagi vaieldavaks kuulutatud Gunnar Oki
teesid Eesti teaduse restruktureerimisest on noh, kutsunud esile nii poolt kui ka vastuväiteid, pooltkõnelejaid ja vastukõnelejaid, aga üks asi, mis mulle jäi ilmselt ühe loodusteadlase sõnavõtus meelde, mul on meeles ka selle kõrge muuhulgas ka teadusametniku nimi, aga ei hakka siin kohal seda esile tooma. Aga meil on ju nende humanitaarasjadega siin ju tegeletud juba küll. Aala, noh, ongi juba varsti 200 aastat eesti keeles isegi õpitud ja õpetatud. Ja noh, et nüüd hakkab juba nagu aitama, et nüüd hakkame tegelema nende asjadega, mis raha sisse toovad ja teadust arendavad. Et noh, kui seda natukene veel viia groteski, et siis võiks ütelda, et tegelikult kõige kasulikum oleks tegeleda ainult sõjateadustega, sest väga suured saavutused teaduses on saavutatud just tänu sõjatööstusele, noh, ma ei tea, alustades mobiiltelefonidega ja lõpetades ma ei tea millega. Et kas me tõepoolest võime ütelda, et see, mis puudutab inimese mõtlemist, tema arusaamu maailmast, et see on nüüd kuidagi juba lõpuni arendatud. Okei, oleme sellest nüüd rääkinud siin juba aastasadu, nüüd hakkame mingisuguste muude asjadega tegelema. No see on see eeldus, et kas meil on tervikpilt valmis ja kas me sellepärast võiksime nüüd detailidesse minna. Ja loomulikult vastu pidi, aga meie tervikpilt ju laguneb koost. Peale sõjateaduse muidugi on olemas ka meditsiiniteadus ja vähiravi näiteks on üks asja, mis tõstab kõik. On ka arvutimängud, seal on neid sektorid on veel, aga mida ma tõsisemalt tahaks öelda, on see, et selle tervikpildi fetišeerimine teatud mõttes ei vii meid kusagile, sest et me ei saa kunagi tagasi ühiskonda, kus kõik on renessantsi vaja inimesed, kes seda kindlasti nii edasi. Küsimus on jällegi selles nagu üldisemas pinnas ja teatud mõttes leppimises sellega, et see, mis toimub edasi, on suhteliselt kaootiline, aga üritada teda vähemalt võimestavalt teha. Ja kui me räägime jällegi kõrgharidusest ja OKI raportist, siis mina olen täiesti seda meelt, et esimesed 3 aastat võiksid inimesed õppida kõik enam-vähem sama asja, kus on olemas need suurem osa nendest tükkidest, mis on olulised terviklikuks maailmapildiks ja need, kes tahavad, panevad selle kokku ja selle võrra rikkamad inimesed sisemiselt. Aga tohib, ma oponeerin siin. See tees, et me oleme selle tervikpildi nüüd ära kaotanud ja see ei olegi enam teaduse asi. Ma arvan, et ei ole siiski nii, et renessantsi ajal viimast korda inimestel oli terviklik maailmapilt. Siis lihtsalt teadus tegeles sellega viimast korda. Aga see, et kui me tänapäeval inimestena suhtume ise endasse oma elusse, ajalukku, maailma käime ringi, meil on mingi tervikpilt. Lihtsalt vahe on selles, et kui me detailides pöördume teaduse poole ühe või teise seisukoha välja selgitamiseks, siis tänapäeval tõepoolest me enam tervikpildi kokku saamiseks teaduse poole ei pöördu ja teadus siin ei panusta. Aga teadus asjata ei tee seda. Teadusel on niisugused võimalused, et ta võiks panustada ja peaks panustama. Küsimus on, ei ma üldse ei vaida sellega, aga küsimus on selles, et teadus ja praktiliselt kõik, mis tänapäeval lõpetatakse, sellega sa oled vist nõus, ei sa ütlesid seda sama, eks on instrumentaliseeritud teatud mõttes, ta on muudetud vahendiks, ta on loetav, ta on Heideggeril on ilus sõna Machenschaft, eks ta on osa sellest Machenschaftist, kus me kõik teeme midagi ja kõik käib mingi tegevus, käib mingil eesmärgil, eks mis on nagu meie maailmas sisene, kõik midagi välist enam ei olegi. Aga minu mõte on selles, et me peame leppima siis enam-vähem sellega, et see, mida me teeme, see, milleks me rakendame teaduse, on võimalikult mõistlik. Ja see mõistlikuse horisont on iga inimese tavapärane, igapäevane horisont tegelikult, no ütleme, meie sarnases avatud ja vabas ühiskonnaseks. Ma üldse peaksin sõnastama ühe lausega selle, mida me võiksime teha, mille suunas rakendada teaduse ja hariduse ja nii edasi, et elu oleks meil rohkem nagu Šveitsis. Kogu lugu. No nii. Kas õnne küsimused kuuluvad sinna juurde? No kui jah, näiteks siis me toome kohe filosoofia väga suured sisse. Šveitsased on õnnelikud. Šveitsased on õnnelikud. Täpselt, ligedale pinnale, Bhutan on palju õnnelikud. Kui võtame teise mägise riigi, ei, jah, see on keeruline. Aga vaadake, siin on kohe niisuguses lähenemises peitub ka veel see oht, mida ma ka jällegi Kersti Kaljulaju artiklist välja lugesin. Nimelt algab siin üks lõik niisuguse mõttega. Nüüd on aeg ministeriumil, õigemini ministeriumidel, vapper olla. Asjasse puutuvaid on enam kui vaid haridusministeerium ja majandusministeerium, aga süüd jäävad kindlasti haridusministeerium ja minister Ligi kiitus praegu loodetavasti ära tehtava töö eest. Nii et ühesõnaga ma saan aru, et Kersti Kaljulaid koos Euroopa kontrolli kojaga peab praegu härra Ligile pöialt, et ta teeb oma südame kõvaks ja lähtub ikkagi nendest OKI teesidest ega lange siin mingisugusesse sentimentaalist
mentaalsesse rahvuslusse, noh, igasuguste teemade arendamisel. Muidugi, ma tahan nüüd siia juurde tuua ka sellise näite, et kui palju meil tegelikult nendest rahvusteadustest, pehmetest teadustest ja nende arengusuundadest üleüldse avalikus ruumis räägitakse. Näiteks minu jaoks oli väga meeldiv üllatus lugeda siin mõned ajad tagasi, et Tartu Ülikooli kultuurantropoloogia või etnoloogia ja folkloristika siis õppekava sai väga kõrged atestaadid rahvusvahelistelt, noh, rahvusvaheliselt, ma ei tea, siis mingisugused komisjonilt. Seal jätkatakse ilusasti ja kerasti magistri õppes. Ma väga loodan, et seal jätkatakse ka doktori õpet. Kersti Kaljulaidi artiklist võiks jääda selline mulje, et meil on siin mõningaid niisuguseid, mille arvelt tegelikult võigemnid on seda ka ühel konverentsil mõtet väljendanud, et nõrgad jätame kõrvale. Ja hakkame tegelema tugevate teadustega. Muidugi Euroopa mastaabis Eesti folkloristika ja etnoloogia kindlasti ei kuulu tugevate teaduste hukka. Kas siin ei ole juba sisse ehitatud paradoks või vastuolu sellesse küsimusasetusse, kui meil on rahvusvaheline komisjon, kes hindab Eesti folkloristika õppimise ja õpetamise kvaliteeti näiteks. Ja veel oluline on see, et see oleks eesti keeles. Eks ma hästi ei kujuta ette, kuidas need kaks nagu kokku sobivad. See on hea küsimus, aga ma saan aru, et nad käivad hindamas ja ma arvan, et Tõnu teab. Nad käivad hindamas kogu aeg ja meil ei maksa nüüd arvata, et nad tegelikult ka hindavad selle hariduse kvaliteeti. See on väga formaalne, mida hinnatakse. Hinnatakse näiteks seda, mitu tooli on ühe üliõpilase kohta, mitu ruutmeetrit pinda on ühe üliõpilase kohta klassiruumis. Hinnatakse seda, kas meil on formaliseeritud kord, kuidas üliõpilane esitab kaebuse, kui ei ole see kuidagi formaliseeritud ja korras ette nähtud on halvasti. See on teatud tüüpi hindamine, mis kaude puudutab natukene ka nüüd selle õppimise kvaliteedi küsimust, kuid põhiliselt hindata siiski selle asutuse institutsionaalset niisugust staatust. Ta võtab selle asja lahti mingis perspektiivis juppideks, mis on konverteeritavad sõltumata sellest, kus sa neid nii-öelda kasutadeks. Ja see on nüüd täpselt see sama asi, mida me siin kritiseerime teatud mõttes, ehk siis ta ei võimalda seda fenomeni, mis on Eesti folkloristika, näha selle oma täiuses. Ta ei suuda kuidagi vastata küsimusele, kas see Eesti folkloristika õppe nüüd ikkagi vastab meie eesmärkidele, et kas meil on niisugust folkloristikat vaja, kui palju seda on vaja, kuhu oleks vaja seda viia. Hästi, aga ma esitan siis kohe kontrollküsimuse, aga kuivõrd loodusteadustes on ilmselt selline sisuline kontroll, noh, vähemasti teoreetiliselt võimalik, eks ole? Noh, kas me oleme geeniuuringutega jõudnud nii kaugele või neutriinodega? Ma ei tea üldse, et teaduses oleks mingi sisuline kontroll võimalik. Selleks peaks kontroll olema sama tark kui selle teaduse edendaja ja see on peaaegu võimatu ülesanne. Mida kontrollitakse Eesti teaduses on formaalsed teatavad näitajad, mida usutakse olevat kvaliteedi näitajad. Kõige suurem meie kvaliteedi mõõdik on siis mõnele rahvusvahelisele korporatsioonile kuuluv teadusajakirjanduse nimekiri, mille kohta arvatakse, et selles nimekirjas olevad ajakirjad on parema kvaliteediga kui sellest nimekirjast välja jäänud ajakirjad. Nüüd mulle tundub, et niimoodi 50% sinna tänna see kehtib ka. Aga mida teeb Eesti teadusbürokraatia selle pinnalt, on see, et ta vaatab ühe inimese artikleid ja otsustab, et kuna need on selles nimekirjas olevate ajakirjades avaldatud, siis see inimene on parem kui teine, kellel on näiteks kaks artiklit vähem avaldatud ajakirjades, mis kuuluvad selle teaduskorporatsiooni poolt koostatud nimekirja. Ühesõnaga, meie teeme nagu niisuguseid kvaliteedi otsuseid sellise formaalse eristuse pinnalt. Ja see on ikkagi väga kaudne ja noh, ta ikkagi ainult teatava tõenäosusega toetuv eristus. Me ei tohi unustada ka, et kogu see teadus tematika, haridustematika on ka osa poliitikast. Võtame näite elust enesest, Tallinna Ülikooli kuratoorium. Oli probleem järgmise rektori valimisega, uue rektori valimisega. Kõik jooksis kinni, mida tegi haridusminister, vahetas välja kuratooriumi liiked niimoodi. Vahetas välja kuratooriumi liikmed niimoodi osaliselt, et tulemus tuli selline, nagu ta ilmselt oli plaanitud Jaak Aaviksoo rektoriks. Ja kui me võtame nüüd selle sama teema nagu selle poliitika prisma läbi, siis
no üks võimalus seda kirjeldada nii-öelda poolsotsioloogiliselt on, et panus tehti ühele inimesele, kellest võib siis eeldada seda, et ta tunneb seda, mis talt tahetakse, mis tema valdkonnalt tahetakse ja kellele siis ka samas loodetakse, et ta sellest oskab teha mingisugused, no ütleme, teadus- ja hariduspoliitikasse sobituva plaani ja see kõik on, ripub ühe inimese küljes sisuliselt. Me elame lõplikus maailmas, inimesed on ekslikud ja tead, nendes asjades ei ole midagi parates ja kõige parema tahtmise korral. Muidu no, tekib mingi tasand, kus me sel juhul peaksime asja andma inimeste kätte, nagu on Ülo, ütleme, Ülo Vooglaid näiteks, kes väga noh, ütleme, metodoloogiliselt arenenud keeles kirjeldab kõik need protsesse, aga kellega ta nii-öelda interfeisib või kellega ta ühiskonnas kontaktpind on, eks? Siin on lihtsalt see paradoks on sisse ehitatud nendes asjadesse, et ütleme niimoodi, et laiadele rahvaholkadele arusaadavalt on võimalik seda rääkida ainult demagoogiliselt, sisuliselt, ehk siis mitte enda, noh, see olemus ei ole, selle asja olemust ei ole võimalik lahjendada niimoodi, et ta jääb ise endaks, kui ta viia sellisesse, noh, ajale artikli terminoloogiasse kas või. Mina küll ütleks, et selle ülikooli juhtimise tasandil, et meil küll ei tasu seal üksikisikuid karta, et nad on, mina just ütleks, et ülikooli struktuurid on üles ehitatud selliselt, et nad üldiselt on päris aeglaselt muudetavad ja reformid päris aeglaselt läbi viidavad, et selleks neid kogusid ja rektoreid määratakse ja kogusid moodustatakse, et seda protsessi kiirendada, kuid ma tegelikult arvan, et meie ülikoolid oma sisemise reformiga jäävad küll ajale jalgu. See on teema, millest me ei ole rääkinud. Nimelt tegelikult on ka nii, et igal ajastul tuleb selle ülikooli hariduse mõte, eesmärk ja vaim nagu üle defineerida, uuesti üles ehitada. Mingis mõttes võib öelda, et ülikool peabki olema konservatiivne asutus ja õpetama seda, mida on alati õpetatud võib-olla. Aga ma arvan, et ka see kehtib ainult piiratud ajastute kohta. Et praegu me oleme tõesti hetkes, kus mina ütleksin, et meie humanitaar- ja sotsiaalteadlastel, ma ei oska muu kohta öelda, tuleks tõesti korra läbi mõelda, et miks ja mida me siiski õpetame, sest selle õpetamisviisi kriis, ütleme või ma hakkan teistpidi peale, et muidugi oleks minu esimene instinkt õpetada üliõpilasi nii, nagu mind kunagi õpetati. Aga need olid teised olud, need olid teised ajad. Praegu sellise meetodiga, ma arvan, me siiski ei jõua väga kaugele. Tegelikult ka ülikool on sunnitud arenema, peaks tahtma ise areneda ja mis seda praegu võib-olla kõige rohkem pidurdab, ei ole ikkagi niivõrd see jäik juhtimistruktuur, kuivõrd ikkagi see meie ülebürokratiseeritud teadus- ja hariduskeskkond. Seal on väga raske liigutada. Mis on see vahe selle vahel, kuidas sind õpetati ja kuidas tänapäeval tuleks õpetada? See, et ma aru saaksin, millest jutt käib. No minu ajal veel, kui mina õppisin Moskva ülikoolis, siis näiteks filosoofiat õpetati selliselt, et kõigepealt oli üks esimesel semestrel me rääkisime eelsokraatikutest. Siis tuli Platon, siis tuli Aristoteles. Ühesõnaga need õppemahud olid väga suured, me võtsime läbi tohutu hulga materjali. Nii et see õppe oli keskendunud mingisuguse kanooniliseks kuulutatud materjali omandamisele. Aga see oli põnev ja huvitav. Mul oli täpselt sama kogemus muuses Tartu Ülikooli sotsioloogias, kus mul vedas sellega, et seda kõike pani kokku esimest aastat pärast seda, kui Nõukogude Liit sisuliselt lagunema hakkas, Paul Genkmann, kes oli väga tugev isiksus ja kes siis esimese kursuse sotsioloogia üliõpilastele tõi professorid lugema praktiliselt kõiki aineid. Sama kanooniline selline materjali käsitluseks. Aga miks ta halb on? Aga vaatame tänapäeva. Ühesõnaga, tõepoolest tundub mulle raiskamisena esitada loengu vormis materjale, mis on kõikides muudes kanalites väga kergesti kätte saadav. Tuleb koostada õpik, tuleb koostada õppevahend, tuleb tekitada... Aga kas sa ei alahindasin sellist peagu, et ma ei oska öelda, sellist fluidumit, inspiraatsioon, kui inimene on klassi eest, ta on hea pedagoogeks, see effekt, mis tal on, mitte ka kõigile õpilastele. Ma ei alahinda seda. Loomulikult ja peale õppejõule ülesanne veel ka inspireerida nende teadmistega üliõpilasi. Aga siiski materjali edastamine ei ole see põhiline meedium, millega üliõpilasi inspireerida. Meie ülesanne tänapäeval on palju rohkem edastada üliõpilastele õppi
õppimise oskust, koostööoskust, selle materjali rakendamise oskust, selle teadmise põhjal millegi kirjutamise oskust, jällegi, tagasi sidestamine selle kirjutamise osas. See on väga palju oskusi, milleks meil tänapäeval jääb ja peaks jääma aega. Aga see on hoopis omaette teema. Siin, see, mida sa praegu kirjeldad, eeldab ka seda, et ülikoolis võetakse tükkideks lahti ja lammutatakse põhjani maha see, mida laps on õppinud ära internetis ja läbi Google'i. Tähendab seda, et tema otsingumootori nii-öelda harjumus pluss tähelepanu jaotab, mis on attention span eesti keeles, tähelepanu pikkus edasi, kõik see tuleb uuesti maast üles ehitada, sest laps on 10 või 15 aastat enne ülikooli juba harjunud õppima omal viisil. See on hoopis omaette väljakutse minu arvates ja kõik on muutunud. Aga see ongi üleskutse, mis meil tänapäeval on. Just nimelt, laps tuleb oma sisseharjunud lähenemisega materjalile, aga ülikoolis me peame õppima teadmistega siiski teistmoodi ringi käima. Aga tuleb ikkagi välja, et internetist ei saa kõike teada. Ma olen täiesti nõus, aga kõik võtab siis lammutada midagi, mitte lihtsalt alustada nagu mõttega, et laps on tühi leht. No, tuleb ka seda. Ja veel ikkagi väga oluline, mida me peame tänapäeval silmas pidama, on see, et kui ülikoolid 25 aastat tagasi ja tänapäevased eliitülikoolid võivad tegelikult õpetada, kuidas tahavad ja nende tulemus on suurepärane, sest seal õpivad eriti andekad välja, väga paljude hulgast välja valitud inimesed, siis ükski tänapäeva Eesti ülikool niisugust staatust ei oma ning tuleb õpetada ikkagi üliõpilasi, kelle puhul me ei saa eeldada, et nende õppimisoskused, harjumused oleksid ette ära kujunenud või kujunevad selle vastastikuse nii tiheda konkurentsi käigus. Ei, need harjumused on halvad ja valed, aga nad on olemas. Minu väide on kogu... Ma tooksin vahepeal ühe näite, enesekohase näite, et kui ma läksin... 1973. aastal astusin Tartu Ülikooli õppima ajalugu. Siis loomulikult olin ma ju koolis ka õppinud alates 4. klassist ajalugu ja erinevaid ajalooperioode. Aga üks asi, mis Tartu Ülikoolis õppima asudes mind nagu, noh, kas nüüd raputas, see on võib-olla palju öeldud, aga mille üle ma kohe mõtlema jäin, oli see, et kui me hakkasime juba ka vana aja perioodis peale, siis õppejõud rõhutas, et üldiselt see sündmuste käik sellel perioodil ja selles riigis oli enam-vähem niisugune. Aga siin on nüüd terve rida erinevaid koolkondi, kes tõlgendavad nüüd samu ajaloolisi fakte, kas nüüd täiesti erinevalt, aga vähemasti mõnevõrra erinevalt. Ja ma pean tunnistama, et alates sellest muutus minu maailmapilt, noh, ütleme, oluliselt värvilisemaks, sest ma sain aru, et ühed asjad on faktid, noh, konkreetselt jutt käib ajaloost, aga nüüd teine asi on nende faktide tõlgendamine ja noh, ütleme, jutt on ajaloost, aga on ka veel terve rida teisi teadusi, mille puhul tegelikult see kontekst on erakordselt tähtis ja selle rõhutamine, et noh, võib-olla ka selles samas ajaperioodis võivad erinevad inimesed tajuda seda erinevalt ja mõtestada seda täiesti erinevalt lahti. Vaid see teadmine peaks olema minu mõelest juba kaasas keskkoolis, et hakata seda noh, meeletu kiirusega paisuvat teadmiste mahtu noh, kuidagi moodi talsutama. Aga sinna ma tahtsin jõuda, et see on ju teatud mõttes, ma muidugi lihtsustane liialdan, aga võib-olla, et kõige suurema nii-öelda kasufaktori või muutuse faktori me saaksimegi paarist või ühest või kahest suhteliselt lihtsast, konkreetsest metodoloogilisest nippist, mis iganes üks on see tõlgendusvõimaluste paljususe rõhutamine edasi, mis on palju olulisemad sellest lõppkokkuvõttes, mida täpselt õpetatakse ja kõigest muust. No, kas ma võib-olla ma toon ühe näite niisugusest õppekava arendusest, mida me praegu nendel nädalatel arutame, et kui ütleme niisugune uurimisobjekt nagu Tallinn, siin meie enda oma, siis niisugune traditsiooniline õppe eeldakse, et ütleme näiteks on ajalukursus, sel juhul võetakse Tallinna ajalugu läbi kõige vanematest aegadest kuni tänapäevani. Nüüd me mõtleme uut kursust sellele objektile, uurimisobjektile Tallinn pühendatult sisustatud nii, et sellest mõne loengu ja seminari teevad ajaloolased ja räägivad Raega platsi siis kujunemise loost. Teise teevad kultuurigeograafid, kes räägivad inimeste liikumisest sellel platsil.
neljandat teevad arheoloogid, kes või vabandust, antropoloogid, kes uurivad inimeste käitumist seal. Siis räägitakse kirjandusest, mis on sellega seotud. Ühesõnaga tuua väga erinev teadlaste ring ühe ja sama objekti juurde ning demonstreerida üliõpilastele seda, kui erinevate metodoloogiatega on asjale võimalik kallale minna. Kui erinevaid tulemusi on nende erinevate metodoloogiate pealt võimalik saavutada. Kuidas me võiksime panna need erinevate metodoloogiate abil saavutatud tulemused omavahelisse dialoogi, mis me siis saame? Et kui mind tegelikult ka elus midagi huvitab, milliste teaduste poole ma üldse pöördun selleks, et hakata sellele asjale lähenema. Ühesõnaga, need on need niisugused uuemad tuuled, kus me loodame tekitada interdistsiplinaarseid seoseid inimesele, panna ta nagu aktiivse kodanikuna paremini aru saama ühe teaduse potentsiaalist ja nii edasi. Et see tähendab ikkagi sellise traditsioonilise, ajaloolise, hierarhiliselt üles ehitatud teaduse niisugust ümberkonstrueerimist probleemipõhiseks, dialoogiliseks teiste teadusega ja nii edasi. Täiesti nõus, aga minu arvates sobitub see alla ikkagi väga hästi selline mingi kanooniline vundament, sest üldiselt eriti mõtna filosoofia sellised väga... Ei, muidugi, see tuleb omandada, aga selleks ei pea kulutama loengu ja seminari aega. Seda ma tahtsin. Ma ei usu, et see on ise seisvalt omandatav selle tasandil. Mida ma üritan öelda on see, et eriti filosoofia puhul, ja see asi kisub sinna filosoofia spetsiifikasse, aga kanoonilise filosoofia puhul see interdisciplinaarsus on teatud mõttes sisse programmeeritud sellesse materjali, et sealt ta ju kasvas ka lõppkokkuvõttes välja. Ja ma ikkagi tulen tagasi selle võib-olla suhteliselt marginaalse mõtte juurde, aga et see on ikkagi väga oluline, et see kanooniline materjal oleks olemas ja antud edasi viisil, mis on õppijale mõistetav. Ja sinna peale annab ehitada siis selle võrra lihtsamalt ju kõike neid asju, mida sa just kirjeldasid. Ma tahan natuke seda laiemaks tõmmata. Kindlasti on filosoofia väga hea näide, aga toome näite Eesti ajaloost on Uku Masingu käsitlus 1343. aasta Jüri ülestõusust ja on Sulev Vahtre käsitlus Jüri ülestõusust aastal 1343. Need on üsna erinevad. Mõlemad enam ei saa kaasa rääkida nende teooriate arendamises, aga tegelikult tõepoolest on see aeg inimesed, ajas aeg inimestes peavad saama olulisemaks igasuguste faktide ja igasuguste ka teadusfaktide mõistmisel ja interpreteerimisel, aga ma saate lõpuks tahan nüüd ikkagi sinna jõuda, et herra Tõnu Viik, kui palju sa tunned riigi toetust, mida iganes see võiks ka tähendada, seda tahan ma ka küsida, kõige selle realiseerimisel oma instituudis, mille juht sa oled Tallinna Ülikoolis? No meil ju on riigipoolne toetus, ühesõnaga ministeerium eraldab Tallinna Ülikoolile tegevustoetuseks teatava summa ja Tallinna Ülikool siis põhiliselt küll traditsiooni põhiselt jagab selle erinevate valdkondade vahel laiali ja nii jõuab teatud osa ka humanitaariasse. Nüüd, kas see on piisav osa, kas see peaks olema suurem või väiksem, see on igaveste vaidluste teema nii kaua, kuni Eesti niisugune poliitiline tahe ei sõnasta, kui palju tegelikult millist humanitaarteadust vaja on ja kas üldse on. Et seni on humanitaariad siiski elus hoitud sellise kannupoisina nagu teiste taga, et ta ei ole nagu päris õige teadus ja päris, et need kriteeriumid ei toimu, aga hea küll, natukene siin jääb järele teile ka ressurssi. Et kahjuks tõepoolest meil ei ole niisugust riiklikku poliitikat selle kohta siis. Kas on siis või ei ole vaja eestikeelset filosoofiat, on siis või ei ole vaja eestikeelset ajalugu, kui jah, siis mitmes kohas seda peaks ikkagi samal ajal arendama. Võt selline selgus muidugi aitaks kaasa. Et ma arvan, et ülikoolid ei peaks ainult enda vastutusele võtma selle, kas nad üldse arendavad eestikeelset humanitaariat või mitte. Ja ma ütleksin, et veel vähem tohiks seda selle vastutuse enda kanda võtta ministeerium. Loomulikult, nad on kutsutud ja seatud siin teatud struktuure rahastama, kujundama ja kontrollima, aga niisugused lausungid, mida ma siin eelnevalt siteerisin, teevad mind küll erakordselt murelikuks, sest siin rahvaadvokaadi saates oleme nüüd kolme saate vältel rääkinud väga olulistel teemadel, mis puudutavad eesti keele ja kultuuri ja mitte ainult eesti keele ja kultuuri
säilimist, toimimist tulevikus, millised on tema perspektiivid ja tänase saate me peame siiski lõpetama sellise niisuguse suure küsimärgiga, et kas jätkub sellest põhimõttest laboratooriumist turule, nagu ma siit ka lugesin, see peab olema niisugune otsetee, laboratooriumist ehk kusagil üliõpilaste võib-olla ka mingisuguse teadustöö raamides kohe kuhugi turule pääseda. Eesti ajaloo ja keele või kirjanduse vallas on üsna absurdne endale ette kujutada, nii et küsimärk jäi üles ja ma usun, et me pöördume nende teemade juurde ikka ja jälle tagasi, sest ikkagi 1803. aastal alles 1803. aastal hakati Tartu Ülikoolis õpetama eesti keeles. Ma arvan, et see aeg ei tohiks veel olla ümber. Kohtumiseni!